Wanita ini mau melahirkan guys di pesawat, tapi nggak ada yang mau menolong guys. Makanya lagi jamnya wanita ini mau melahirkan di pesawat guys, mana pesawatnya mau sampai 1 jam lagi, dan air ketubannya mengalir guys. Para pramugari itu bawanya ke ruangan medis, dan sebagian penumpang ini guys mencari orang yang bisa menanganinya guys, tapi nggak ada yang bisa guys. Sedih banget. Ada wanita langsung muncul guys, dia bilang dia adalah dokter hewan. Pramugari ini ragu guys, dokter hewan mau menolong persalinan, tapi tidak ada lagi orang guys, jadi dia siap aja guys. Mereka membantu persalinan itu bersama dokter hewan. Setelah proses berjalan dengan lama guys, akhirnya dokter hewan ini berhasil guys menyelamatkan ibu tadi dan melahirkan bayi guys. Semua orang di pesawat itu senang gembira guys, dan dinamakan bayi itu adalah bayi Lion Air guys. Teman-teman suka surga atau neraka? Jika suka surga, bantu like dan subscribe. Jika suka neraka silahkan dislike guys.